Мохтонугӕстӕм телеуынынады сӕйраг студийӕ ӕмӕ та национ телепроект Кофт йӕ куыст райдыдта. Уезӕр хурс абон у дыккаг турӕн йӕ дыккаг хай. Уӕдӕ абон ӕмбырдгонд фӕуыдзысты ӕрдӕгфиналмӕ чи ахиздзӕн, уыдон. Ерыс карз уыдзӕн национ проекты ӕрдӕгфиналмӕ. Афтӕ ӕнцон бохӕн нӕу. Абон ма хореографтӕ бацӕттӕ кодтой иу кафт патриотикон темӕйыл, иннӕ та сӕрибар. Цалынмӕ сӕ нысан сӕ къухы куыд бафтыд, уый фенӕм, уӕдмӕ уал нӕ карз, фӕлӕ рӕстаг жюриимӕ базонгӕ. Галаты Борисы номыл Зорт ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы директор Санахъоты Вадим. Ирыстоны сгуыхт артист, хореограф Цахуырбаты Тимур. Ирыстоны адӕмон артист, Абхаз ӕмӕ Цӕцӕны сгуыхт артист Санахъоты Жанна. Куыд хатт афтӕ ныр дӕр студийы жюри фарсмӕ бады Ирыстоны сгуыхт артист Быценты Геннадийы цардӕмбал хореограф Телеты Валентина. Иумдзӕгъдон нывзол кӕнут. Оцӕмдзӕгъдӕн хицӕнӕй ӕмбӕлы. Национ проект Кафты хореографтӕ сты Хуыгаты Диана, Ирыстоны сгуыхт артист ӕмӕ ансамбль Ирон-ы аивадон къухдарӕггӕнӕг. Къӕбулты Виктория, ансамбль Ирон-ы балетмейстер. Ӕрсойты Ирена, кафы Галаты Барис номыл Зорт ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды. Абон кӕфтытӕ ӕвӕрд цӕуынц патриотизм ӕмӕ сӕрибар темӕтыл ӕмӕ фыццаг фендзыстӕм патриотикон темӕтыл ӕвӕрд кӕфтытӕ. Сценӕмӕ фыццаг хизы Ӕрсойты Иренойы къорд 2008 азы горӕтмӕ ӕрбахизӕны ОМОН-ы тух. бӕстӕйӕ зарды хъӕры хъуысы. Ирон зарӕг дзы никӕцӕй хъуысы. Славирон, славирон мазал. Мах та дын ӕмдзӕгъды кӕндзыстӕм мах. Славирон, славирон мазал. Мах та дын ӕмдзӕгъды кӕндзыстӕм мах. Бодин дӕ хъуыды. Обунтан ами садчиган зын кафтыты темо, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг номер зын вӕййын бойда ровдисӕн. Номеры задумка тынг дзӕбӕх уыдис, фӕлӕ йӕ куыд сисполнять кодтой, хъыгагӕн, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Бирӕ сӕмӕдӕртӕ ис, к чему можно придраться. Ари бойдауджы стӕм Бибылты Лиза. В целом, дама особо претензиятӕ нӕ уыдис, ролы дӕр взӕр нӕ бахуыста, дӕхи дзӕбӕх равдыстай. Схуырбаты Азӕмӕт. Горский кусок дзӕбӕх бакуыстай, музыка начало не сӕф кодтай. Мӕнмӕ афтӕ фӕкастис. Стӕй дыккаг парникӕм куы фӕдыстут, уым дӕр гыццыл чидӕр ахӕццӕ Арсенимӕ нӕ дыууӕйӕ. Друг кӕм ростӕй, уым дӕр хъыгагӕн, ну, чызг дӕ гыццыл боджи зардта, ма нитхӕй нӕ росыдис. Ну, вообще, оше номеран, оше, оше помещение, дзӕбӕх равдисынӕн, ну, боран идӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕлборты Артур мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, гыццыл тыхстгонд дӕхи равдыстай, кӕмдӕрты неуверенный дӕхи хотыдта. Ай уыдис дӕ минус. Хуыбылты Камила гыццыл дӕсастӕ уыдтон тыхджын дӕн дӕр, мӕнӕ чызгимӕ дыууӕимӕ кӕм ӕрыстот. Дыууӕ чи ӕрысто? Милана Лиза. Мама Милана хам гыццыл фӕтыхст, единственно хай мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, а так в основном зӕрдӕ уыдис. Ӕндӕр мын ничи зӕгъинаг номер хъуыды, опять-таки же, мощный номер хъуыды, фӕлӕ йӕ исполнение цъус слабигонд уыдис. Бузныг дын, Вадим. Хъусӕм дӕм, Тимур. Номер у зын номер. Ошик чебердӕстӕгмӕ нӕуи Ӕччигӕн уымӕй хуыздӕр дӕр ӕй нӕ сарӕзтаиккат. Лӕппутӕн уыдис уый тыхджынӕдтӕ Владимир Ощуры, фӕлӕ уе ртӕйӕн дӕр, уӕ минустӕ дӕр ма хорз сеудудын дӕр ӕмхуызӕттӕ сты. Ма уе ртӕйы хсӕн куыд равзарыстам, уый мӕнӕн зын уыди. Ӕмхуызӕн рӕдыдтытӕм уыди, ӕмхуызӕн хорздзинӕдтӕ уыди ртӕйӕн дӕр. Чызджытӕн же ӕрмӕстдӕр федтон тыхджинад. Тыхсгӕ ма кӕнут, дыккаг номер ӕхи хуыздӕр равдисут. Гыццыл бынат у. Зын у кафӕн зитъырӕм тынг ӕввахс бады, фӕлӕ усе тыхсинад айсын хъӕуы дыккаг номеры мидӕгмӕ. Стӕй минустӕ иуылдӕр хӕстӕ. Зонны хъусӕм дӕм дӕумӕ дӕр. Задумка хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жидӕрӕй загътой. Фӕлӕ иу момент фӕхатыдтӕн. Масса кӕм кусын байдайут, где у вас как бы тыл нӕ большой, он вӕййут тынг раскрытый. Все. Вот все, которые участники бывают, когда они в массе, они смелые, дерзкие, уӕ движениетӕ дӕр вӕййынц четкитӕ, уверенныйтӕ, сӕсгӕмттӕ дӕр вӕййы алчидӕр. Куыддӕр рахизут сольный кусоктӕм, куыддӕр уӕхи партиар сӕвы, куыддӕр прикрытие рахаут ӕмӕ афтӕ стыхсут, афтӕ уӕ рох кӕны цыдӕртӕ. Молодец, Камила, нӕ? Молодец, трюковая часть къахкъухтыл очень хорошо исполнила. Мало ли что, но немножко растерялась. Девочки двойка неплохо отработали, но ноджыдӕр ма зӕгъджынӕн. Мӕнӕ тыхст. Панический атака байдайы инӕгӕй куы рахизут. Вообще, по сути, кафты сольный кусок, ну, это мое индивидуальное мнение. Мӕ мафтӕ кӕсы мӕ сольный кусоктӕ ӕнчондӕр исполнять кӕнинаг. Уый тыххӕй мӕ ум дӕ, дӕ свободный. Шы дӕ фӕнды, уый даже дыууӕ куы кусат, уӕддӕр уӕ бон у бакусатыл лишний хатт дӕр, асад куыддӕр. Масса зындӕр кусӕн у. Уыдон уын уыдысты сыгъдӕг. Фӕлӕ даже дыууӕ кӕм бакуыстат, уым дӕр афтӕ, ну, хо, паника. В принципе, ӕвзӕр нӕ уыдыстут. Лӕппутӕ, молодцы, Артур абон бынтондӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Уый тыххӕй мӕ при фактурности, при харизматической вот такой внешности нӕ схуызӕн дӕни для артиста. Очень слабо отработал. То ли первый танец, то ли паника, то ли что. Абсолютно нӕ мын сфаги нӕдӕр харизма, нӕдӕр кафт, нӕдӕр къахнадзянути, нӕдӕр къухты фидарзинад. Ниша, к сожалению, я большего ожидала от тебя. Азамат неплохо, четко отрабатывал. Трюковая часть очень грязна, но я считаю, что это из-за того, что условий нету абсолютно никаких. Полосал трюк, дер Рудольф Нуриев дер не стоит. В принципе, неплохо. Чуть-чуть послабее Вади Арсен. Но все-таки я считаю, что ашы проекты тынг рӕсугъд дӕхи вдисыс. Мӕ тынг рӕсугъд райхӕлдта. Фыццаг, фыццаг самый самый фыццаг дӕ куы федтон, уӕд раст зӕгъгӕ, ӕппындӕр мӕм тынг слабый фӕкастӕ, тынг, фӕлӕ мӕнӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ алы кафтимӕ хуыздӕр дӕхи вдисыс, фӕлӕ ма мӕ ноджыдӕр фӕндид более четкие руки, ноги, и чтобы уже хватало движения. А так в целом спасибо за номер, молодцы. Бузныг дын, Жанна. Ныр та бакӕсӕм Къӕбулты Викторияйы къордмӕ. Ӕнӕмӕлгӕ аивад ӕмӕ патриотизм. Паддзахадон ансамбль Симд 2008 аз. Успокоив Цхинвал готовностью к переговорам, в 23.30 7 августа по уже спящему городу открыли огонь. Массированный огонь. Реактивными установками «Град», минометами и дальнобойной артиллерией. День города. Москва, 13 сентября 2008 года. На сцене Государственный ансамбль песни и танца имени Бориса Галаева «Сим». Художественный руководитель, заслуженный артист Аслан Григорьевич Кабисов. Государственный ансамбль песни и танца Республики Южная Осетия. Художественный руководитель Аслан Григорьевич Кабисов. Уӕ номер тынг стыр номер уыди, уӕззау номер уыди, алырдӕм дӕр. Уӕ бошири бафыдӕбон кодтат. Охӕм гыццыл рӕстӕгмӕ нӕ гӕнӕн мӕ уымӕй уымӕй фылдӕр адӕймаг сырдуймӕ уый дӕр нӕ зонын бойда. Мин сӕвӕн уымӕй. Лӕппутӕй мӕнӕ сӕрӕнгон бирӕ уыйас фӕзырдтой ӕз къухты тыххӕй ӕмӕ йӕ бон нал уыди, фӕлӕ дӕр кӕронмӕ фӕкафыд, йӕ бон куыд Гыццыл кӕс уый. Хай тыххӕй дӕ сӕрӕнгон бирӕ ӕмӕ цъус фӕхуыздӕр кӕнджинис. Зенел мӕ сыл байдыдта кусынмӕ, ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдысты, сырӕзти ноджы мӕ хуыздӕр уыдысты мӕ. Чызджытӕ дӕр нӕ зонын, зоннон зӕгъджын чызджытӕ ӕмӕ минустӕ чызджытӕм минустӕ сӕ зӕгъын уый дӕр нӕ зонын. Тынг, тынг цымыдисон номер уыди, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ воспоминаниетӕ уыди. Уыцы рӕстӕгӕй Тимур куыд загъта, афтӕ ӕнкъард моменттӕ дӕр мӕ тынг зӕрдӕйӕн ӕхсызгон ссу ахӕм моменттӕ дӕр. Мӕнӕ дыккаг хай поствоенное время уже очень много приятных воспоминаний. Мӕрдты рухсаг Аслан Кабисов, замечательный хореограф. Тынг стыр фӕд ныууагъта уый дӕр синды. Херын сымахмӕ рывналӕм. Молодец, Давид, молодец. Ды дӕр куыд фӕстагмӕ просто афтӕ рӕсугъд дӕхи вдисыс мӕ ма сми кӕнджыстӕм, уый нӕ сӕрӕн исуал зонӕм бынтон. Надеюсь, ноджы хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕнтыстытӕ дӕр Ваджини, алцыдӕр дӕ фӕндыд йӕ бон равдисын, артистизм дӕр равдыстай, техникӕ дӕр, къахкъухтӕ дӕр, алыхуызон дӕр дӕхи уынын кодтай мӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Молодец. Марик цъус послабее был, не знаю почему, дӕр абон не в ударе уыдтӕ, иу бон фидардӕр уыдтӕ, афтӕ дӕр вӕййы. Чызджытӕ, молодцы. Значит, начну с тренажа, девочки. Начнем с того, что это уыди тынг бесподобный замечательный момент. Сӕмӕй равдисат уӕ къӕхты вӕрд дӕр, уӕ къухты вӕрд дӕр, что использовала Яна, да? Яна очень красиво тренаж поработала классику, мне понравилось. Вывернутые ножки старалась показать. Человек понимал, что он делал. Ӕви уарзын тынг адӕймагӕй куы мбары, саразы уый. Классика дӕр, народный дӕр, сфӕнды дӕр. Девочки другие тоже пытались. Значит, есть моменты такие, Снежана, да? Снежана иснен вообще в хореографии ахӕм момент. Сфӕнды дӕр сценӕйыл дыл ма ссӕуа. Уӕддӕр хъуамӕ ахӕм хуызимӕ дарддӕр кафай. Смадыл дӕ иу къах дӕр куы нал уӕхсау бахизӕт, уӕддӕр хъуамӕ дӕ кафт бакӕнай. Ӕмӕ сте ахизай, ӕмӕ сте уым сфӕнды дӕр кӕ, афтӕ журын байдайӕм. За кулисами Все. Значит, очень много было ошибок. Эти завернутые ножки во время тренажа не в такт не попадала, в какие-то моменты совсем сбилась с техники. Девочки, вы меня извините, но это мах ӕвзарӕм хуыздӕр кафӕг. Ӕмӕ иу бон кӕд мӕхицӕн бар радтон мӕ машы замечаниетӕ зӕгъон, уӕд сӕ нал дӕттын мӕхицӕн уыцы бар, уый тыххӕй мӕ хъуамӕ тынг мӕ фӕнды мӕ справедливый уӕм. Уый тыххӕй мӕ куы рахизут, мӕ уын уыцы момент куы вӕййы, то выкладывайтесь на полную силу. Недоделкатӕ, недоделка къӕхтӕ, къухтӕ. Значит, по Виктории. Виктория, я уверена, что дын дӕ иумӕ дыууӕ хатт нӕ равдыста ирон къух куыд хъуамӕ ӕвӕрд уа, нӕ? Риуы раз куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ ахӕм ирон къух нӕй. Никуы. Ӕмӕ сӕсты хауы тынг, когда все не на своих местах. Девочки, ӕмӕ ма уӕ иу хатт курӕг дӕн, махӕн дӕр уже у тынг зын. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ нӕ хорз фӕкафыдтӕ, фӕлӕ сӕйдӕрты тыххӕй уже кӕнджыстӕм тынг кӕсын. Ӕмӕ, значит, дыккаг части дӕ дӕ къабагъыг дардта тынг. Яна. Гӕнӕн ма истытӕ федтаиккам, фӕлӕ ты не подготовила этот момент. В хореографии, ребята, мӕнӕ Валентина Георгиевна куыд тынг свозмущаться кодта, нӕй гӕнӕн симд кафты ӕрдӕг кӕндтытӕй хизын, ницы хуызы. То же самое, любой моментмӕ куы хизат кафты, ӕмбарынӕй по времени тагъд кодта афтӕ, фӕлтау гыццыл фӕлӕууыдаиккам ӕмӕ рӕсугъд, тем более нӕлгоймагӕн, тем более гом хъуыртӕ ӕмӕ дӕлром-мамӕ куыддӕртӕй нӕй гӕнӕн. Симд – это наше святое, ребята, и я хочу, чтобы вы это вот прямо всегда знали. Я уверена, что вам это не раз говорят. Значит, мӕ ма иу дӕр сценӕмӕ куы хизӕм, уӕд сӕмӕй дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уа сейчас баяни. Ахуыргӕнӕг дын радта дӕ костюм, сӕ мидӕг кафыс. Ды хъуамӕ дӕхӕдӕг, ӕз иу ӕхсӕв дӕр нӕ бафынӕй дӕн мӕ Диана Леонидовна дӕр мӕ Виктория дӕр нӕ зонутӕй. Ӕмӕ-иу нӕ чӕми могли не спать, фӕлӕ-иу дыккаг бон нӕ костюмтӕ уыдысты идеальный состоянии. Афтӕ у йӕ хабар. Ӕмӕ абон цӕмӕй мах фылдӕр федтаиккам дӕуы, уый тыххӕй хъуамӕ дӕ къаба басӕттӕ кодтаис, цымӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм уагӕй рахастаис. Все. Стыр бузныг, тынг приятный, мӕ зӕрдӕйӕн номер уыди. Постарались все. Бузныг дын, Жанна. Вадим, хъусӕм дӕ. Даргъ номер уыдис, фӕлӕ мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Бойдоджан, мӕнӕ Снежанная. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, саскомӕй мӕ фӕндыдис ӕмӕ хуыздӕр бакусай. Дӕ бон, я думаю, фылдӕр у. Мӕ сӕмӕй ноджы рӕсугъддӕр фидауой сценӕйыл. Исполнение, движение исполнение более-менее нормальный дӕр уыдысты, фӕлӕ вот мӕн фӕндыдис ӕмӕ эмоционалон мын дӕхи дзӕбӕх равдыстаис. Виктория мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, саскомӕй гыццыл тыхстгонд дӕхи равдыстай. Фыццаг мӕнӕ Давидимӕ кӕм кафыдтӕ, уым дӕр тыхстгонд мӕм фӕкастӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ӕй нӕ фӕцыди, куыд акафыдтӕ ӕмӕ Марикимӕ цъус хуыздӕр акафыдтӕ, уым же там настроение дӕр фӕзындис, дзӕбӕх рӕсугъд участковыймӕ дӕхи равдыстай, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Давид, дӕ тыххӕй бузныг дӕуӕн, дӕхи дзӕбӕх равдыстай, дыууӕ ран дӕр, ӕфсӕддӕттимӕ дӕр дӕ къухтыл слӕудтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, акусын ма дын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Дӕ фидар азтӕ нырма ӕныр байдыдтой, тыхтӕм бирӕ ис, мӕ рӕстӕг дӕр дын ис, ма сыл бакус. Дӕ горский движениетӕ дӕр фӕхъӕбӕр кӕ гыццыл, цъус мӕм дӕ къухы та гыццыл лӕмӕгъгонд фӕкастысты, фӕлӕ, думаю, сисправляться кӕнджынӕн, бакусты дӕхиуыл. Марик Ошо номер мӕм дӕ движениетӕ мӕм слабо фӕкастысты, куыдӕй куыд цас исполнять кодтой, хауи. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис Викторияимӕ саскомӕй куыд бакуыстой, обращение чызмӕ куыд уыди, хауи тынг дзӕбӕх ам дӕхи равдыстой. Стыр бузныг. Яна Движениеты исполнение мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, Аскомы куыст дӕр дзӕбӕх уыдис. Единственное, мӕнӕ куыд загъта Жанна, цъустын даргъгонд уыдис дӕ къобомӕ, хайы тыххӕй ӕндӕр хъуыддаг претензиотӕ мӕ уыцы бонӕй. Номер мӕ зӕрдӕмӕ мӕн дӕр фӕцыдис. Мӕ стыр бузныг фӕнды мӕ, цӕмӕй дыккаг номеры уӕхи хуыздӕр равдисат. Бузныг уын. Бузныг дын, Вадим. Сӕрибар стут. Патриотикон темӕйы лӕвӕрд кӕфтытӕй ма нӕм иу ис, ӕмӕ мӕ хӕстмӕ дӕр бакӕсӕм. Уый та нын бацӕттӕ кодта Хуыгаты Диана. 2008 азы нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад. Я подписал указы о признании Российской Федерации независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Оше номере сахи офтатек фенин кутти мо сахостан бокас охан фалат бо кутри юдарма. Эрен бохутта. Кадевадай бохутта эрен. Ивел сарайро хоста дидин гути ма чизгман калма касес яттарды машти хозди. Куяш куттой хажаматтарды машти хозди. Эмборон ёл чиамунчин наваим бойдо фала. Гецел бохут же чинжахтавр шедима бохут гецел эмборен у фала. Чизгима кофес ма дахоз нафаифто нақан номерим я кофетта бофада бун куттой мама. Гецел ке бохуттой садда кофте дойт ио хам нуҷи тахчиндар. Тинг бофада бун куттой. Дахозилдар зин бофада бун куттой. Камдарте музыка мана қостой. Музыка мана қостой камдарте ма гецел сина ой маже зену музыка ма қусен фала. Камдар мужна бон қалма касан гецел бон қалма конфта музыка ма. Инол камдарте зеноди музыка уши музыка ма кафани. Зен музыка оди фала. Ватта лапута фашист мазарда хурз бокосдот ивлдар კუხემონდოჯე შედართაქოე კამ თრესო კამ იგანა კამ შედარად ზმვაიმ ბოიდომა ფაშიდი მაზარდა დარ კაიზახნა ხურს ბოკოსტუი. ჩეჟთან ჩეჟთან თო ჟონნო თაკაფა ხელქანჯი დორტარ იფასტაინ ჩეჟთან დიშეჟუ უჟი მასა უთხასსაგონენ ჟონნო ჟონნო პორმბოიდო ხო დიშთმა და თენკ ხორს ნომერვადი შტერბუზნაკ იუდერ выложиться кутат можно сказать. Фаламайноџдер зәջնեն ребята. Ախամշտր կուսուկթևն նավեին բայդը və խորեոգրաֆն շմամին ցեխն բայդը սարոսն շխեսուն ռատն բայդը və ռասուն շխեսվերվի ամայու քուրագվդեն դկակ նոմիրթը դեր вообще դեր դարտեր չի ախիսա հауշը գծել մոմենտը ու максимально равдисут вахи просто нам нафажртуй просто значит вы нам шедерте шетел қома смах равдисат მეივსე რავდისუთ ჩժეთევ დესტე ხოსდერ აბონ სმახაი ვითხაიმ ფანდედისე გწელ ვიქტორიათა დუათა დერნა туаты ծուսմեմ խզերֆեկոստի վետտեր сценический артистизм дер фендедировдисэн кофтемидек моментами թնգշտր ошибка մամքասը Վալենտինա Գեորգիևնա դեր այ բախախկոտա նեգենեն քեչնջը ռոլ դնիսնը չնջը խես չնջը օբրազ ռովդիսն ներոնայ խիսն վիվդի թնգ խուդինակ ըմը նեգենեն вообще костюм քսքենեմ բայդեմ նե ֆուտբոլ հին դեն դեր костюм շտերգեն իդե բունգա պտեդեր սքենայ դեր թոխամ օխամ костюм для перепляса фәлә охам костюм քսքենայ սիմդը ըմբերստ կուխ ալշդեր վեդղոմա вас законченный до последнего так нельзя. Есть традиции, есть культура костюма, и мы должны это все сейчас смотреть. В целом образ был, но немножко все-таки артистизма чего-то не хватило. Լեպութե բուզնք постарались ֆելը կծախտա Тимурдер գծելջը артистизм բնթոնդեր моментами отсутствовал, как молодцы, отработали моменты. Это было очень заметно. Մերը սուղտոդի ֆենդեդիվը, в общем, ողթեզաղջնեն ֆելավն ռոբդիսն իտեք խորսներավադի գոգան։ Бомбарстонда жонно. Вадим цзагзен. ჩიჟთა ოშ номер მაზარდა ფლაშ ფაშიდესტა მანანდარ მოლოკჩი უნტრიდროცო სო სობონ ნიშიზომიჩონითა ლაპუთან აფანდა ბოიდონ ლაპუთან კაიზახანა ყა ოშ номер ფლდარ კოსტის ჩემ ჩეჟეთან ფალა ყუთოიტა დოვიდაი ბოიდოვჟენან დოვიდ შასკომაი გარ серьезно ровдисен бойдоз дахи камдар тақам бойдо андар хозай дар дахи фенин канан хави танг минусу девдистан კოხკუხთელ ჯაბახასლაოტა სტაი თოლცოლარ ხასტა ვიდარგანან დის შამეცელ ნაყან номер ოკოფო და კუსუკ ნაყან ოკოფოდოის ჩიზგიმა ქუთქოსტო ვიდარ მანა მაზარდა მაფაშედის ფალა აპიოტოკი ჟ შასკომე ქოსტ Я минус ротто. Ма уже лайк даршамадарта факасым бойдо. Лотинол. Да номере ройдан рохост ჯაბახ ბოქოსტოი ჩოზგიმა შასკუმედარ ჯაბახ ყაჟაგაი და ხიროვდესტოი ვითენ პლუსედის სტაიუჟი ქოფთქო ბოიდეტოვად დაროგაპტარ ჯაბახოდის ყარდარჯინე კუტტოი ფალთო და შასკუმ ფასტამა ფაიფტო მა ჰამ ფანდდი შამაი და შასკუმ დორტა სოხრენო ცოკუტტოის ჯაბახ იმუცოთემა და ხიროვდესტოი კოხუთო ჯაბახა სლავ და თენ ჯაბახ კოხუთო და ლიფი დოონჩდელ უმდახი ჯაბახ როვდესტოი движение исполнение მამ წუს მაზარდამანა ფაშედის ლამაღ გუნდ კუხტამა ფაკოსტესტ დაბუნუ მაცელ ბოკუსოი მაცა ფაივოი მაცა ბოტოხჩენ დარქანამა ხოზდარ და ხიროვდიჩინა მაჰავი შოზომეჩონი და ხიმაროის ბობოთო ორდურ და ტრიუქთა ხურსოროსტოი относительно შასკუმაი вообще თენგ ბოკუსტოი სომითენგ ოშე კურდაი ද ბოკუსტოი ფელდარ იმუცოთელ იმაზარდა თენგ ფაშედის კოხუხთელ გოგან სლობი გუნდნესტე ზუნენაიშტუ ცელ გეწერასტაქცელ ქუსეს ფალა დავოზროსნა გასკა უჟედენ ყომა ფიდორ გუნდუი თახტან ბირაის возможностьтан ბირაის მაცა ყომა თახშენდაროი движение исполнение дар გეწელ მაზარდამანა ფაშედის კამდარი და გეწელ ოხოსტო თავში მიუსთავმდეს ოტოკ ნომერ მაზარდამა მანდარ ფაშედის შტერბუზნეო პატრიოტიკუნ ნომერთა ფესტ ილდარ სტერ ორახსინო დროვდოსტე მაგასკა ხოდიშეთა მათო ბოქასამ არსოითა ირენოე კურდმა ომოზუნკოიჩოს გეთუხ. Молодец. Рӕсугъд Ирина, моменттӕ бузныг. равдыста. Бузныг дын, Ирина. Молодцы. В основном. Фӕлӕ, фӕлӕ. Значит, начнем с царицы, не? Уинӕ, ну, Лиза. Лиза, ахӕм рӕсугъд роль дын радтой, важный, главный, можно сказать. Абсолютно не отыграла ты. Вот это одно лицо. Иу рахӕстӕй дӕр мӕнӕ рашӕвы царица. Уже хъуамӕ базмӕлыдаид мӕ рахастаид мӕ дӕу дӕ в роль. Немножко вы должны, ребята, вот дӕттынчын рӕсугъд роль, нӕ? Ӕмӕ йӕ хъуамӕ фӕхатат. Хӕдзары сбадт, бафӕрс чиныг, чи у Хашы царица, чи у амазонка. Гыццылӕй хъуамӕ ӕмбарат, саразын байдайут уый. Пожалуйста, потому что номер дӕр уыдаид рӕсугъддӕр. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ та фӕцыди Камила, молодчина. Не только дӕ хъӕры тыххӕй кӕсы тынг натурально, очень от души была, я это чувствовала, фӕлӕ сӕрӕй кӕронмӕ уыдтӕ образы. Образы ӕмбӕрста йӕ, чи дӕ, куыд воинственный дӕ, сыгъуым аразай, куыд кӕсай. Молодец. Очень мне мӕ ӕгӕрыстӕмӕй ма кафгӕ дӕр кодтай. Так что стыр стыр бузныг. Значит, Милана, очень мне сегодня, вот я входила, тынг мӕ фӕндыди дыккаг номеры дӕ куыддӕр мӕхицӕн райхалон. Гыццыл, гыццыл, гыццыл фӕстагмӕ дӕсы дӕр базмӕлыди, куыд фӕстагмӕ. Девочки, я не зонын сӕ мидӕги хабар, тъули мын паника вӕййы, сцена дӕр нӕ бӕззы, иу дӕр, иннӕ дӕр, фӕлӕ уӕхи куыддӕр тынг тяжело вдисут. Мӕ махӕн та ноджы тяжело дӕр у, уый тыххӕй мӕ тынг зын у тӕккӕ мӕнӕ сымахӕй искӕй равзарын. Уый тыххӕй мӕ в основном тут технически все на одном уровне. Вот по большому счету вы все танцуете одинаково. И сейчас очень трудно выбрать из вас. Поэтому, пожалуйста, райхалут и фенӕн кӕнут, не зажимайтесь, ма тӕрсут, ӕгӕр уон, ӕгӕр бакӕсон, ӕгӕр офтӕсы, нӕ, фӕлтау чересчур чем не доделать какой-то момент. Не бойтесь быть смелыми никогда в танце. Ма фсӕрм кӕнут, ма кӕуынут. Сценамӕ куы рахизын байдайут мӕнӕ даже ахӕм гыццыл микроскопический сценамӕ, уӕддӕр хъуамӕ все ни кӕуынын, ни сзонын, кроме того, что мне дали вот это, я должна это показать. Не просто показать технически музыка мархафта, зӕрдӕйӕ, кафут. Молодцы. Смохай тынг зын оппоран джини. Фӕлӕ ма уыдис дӕр зӕгъун, и фылдӕр хо Миланама Лизадама. Иннӕ номертӕм куы костан вирозма. Мӕнӕ команда куы ххуыс кӕнын байдот, иннӕтӕ мӕ куы зонын байдот, мӕ смохал нишы васша. Уӕд кафыдыстут ӕндӕр хуызӕн. Абон та уӕхи уӕзӕрсыдимӕ кафут ӕндӕр хуызӕн. Мӕ куы нӕ федтаин уый размӕ куыд кафыдыстут мӕ куыд уӕ бон у. Уӕд ын загътаин, сӕ бон ӕндӕр нӕу мӕ дӕр. Тынг зынди мӕ тыхсут. Тынг зынди. Лӕппутӕм ма хъуыди гыццыл хъӕбӕрдӕр. Офтӕн фӕкости мӕ чызджытӕ хуыздӕр сӕфтой кӕрдтӕ лӕппутӕй. Чызджытӕ сӕфтой мӕ лӕппутӕ та Симон бӕхсынмӕ хъавыдысты мӕнӕ мӕ кордӕй торстыс, кордӕй торстыс, кордӕй торстыс офта. Чызджытӕ нӕй уӕддӕр фидардӕр уыдысты. Тынг зын дын у ис признавать кӕнын, фӕлӕ У фӕлӕ хъуамӕ зӕгъӕм, машин номеры мидӕг дӕр чызджытӕ уыдысты хуыздӕр мӕ хуыздӕр фидыдтой. Вадим, зӕгъ ма нын дӕ хъуыды. Фидар номер рашыдис, ашы номер мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыдис, куыдӕй равдыстой лӕппутӕ тӕригъӕдӕн кодтон иуырдыгӕй чызджытимӕ кӕй хӕсут, зынвӕйын бойдау, чызгимӕ хӕссын, тӕрсын бойдау, ма йӕ ныччавой, ма сымбӕла. Лӕппутӕ фидар уыдысты, ӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызджытӕ дӕр гыццыл фидардӕр нӕ уыдысты. Номер вдыст росодис дзӕбӕх. Уый, мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди ошибкотӕ, уый, фӕлӕ уыдон отдельно цӕрӕм. Пойдоджыстӕм Схуырботы Озаматӕй. Озамат оше номеры да хӕххон кофты движениетӕ хуыздӕр ровдыстой, четко дӕр уыдысты, рубкотӕ дӕр дзӕбӕх сарӕзтой, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, аскомӕй дӕр более-менее хуыздӕр бакуыстой. Бибылты Лизо да исполнение мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, гыццыл ма фӕндыди мӕн дӕр цӕмӕй эмоционалон дӕхи ролы мидӕг фылдӕр равдыстаис. А так движениетӕ мын тоже замечанитӕ нӕй. Мамиты Милана. Милана мӕсты хуызӕй рохста номермӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй дӕ хъӕлдзӕгӕй фенон. Уый амазонготӕ дӕр фидар сылгоймӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ сӕсгомӕй ӕмӕ дӕхи равдисай тынг. Дӕхи райхӕлдтай тынг պատганец. Мӕнӕ Арсенимӕ куы кафыдтӕ иумӕ фӕстагмӕ, одно удовольствие уыди кӕсын дӕмӕ дӕр ма Арсенмӕ дӕр. Тынг иумӕ тынг дзӕбӕх акафыдыстут. Уый размӕ та сымах дӕр не зон, лгъитгӕ дӕр фӕкодтай или цы уыдис, мӕсты хуызӕй рохуыста. Фӕндыди мӕ, цӕмӕй фыццаг номеры дӕр ӕмӕ дыккаг номеры дӕхи хуыздӕрӕй фенын кодтаис, фӕлӕ опять-таки же подконец дӕхи равдыстай. Мӕнӕ Тимур куыд загъта, Нострой куы хуыз кӕнын байдат, уым хуыздӕр вӕййын байдал, сӕсгомы куыст дӕр мӕ настроени дӕр ӕнджӕвӕхдӕр вӕййы, мӕнӕ мӕхӕдӕг кафын байдалта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, настроени ди, абон йӕ контроль кодтон. Уый дӕр фӕндыди мӕ хуыздӕр фенын. Ӕлборты Артур номеры райдайӕны дӕхи хъазагдӕрӕй равдыстай, кем мӕнӕ йӕ фӕлдийонг. Номертӕ движениетӕ исполнение гыццыл чъизигондтӕ уыдысты хъӕуы цӕлокусын. Гыццыл фидарджинӕдтӕ йӕ хъӕбухтон. Ӕлборты Арсен номеры райдайӕны цъус слабидӕр равдыстай дӕхи. Фӕстагмӕ тынг райхӕлдтай, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Чызгимӕ тынг бакуыстой. Хӕххон кафты движениетӕ дӕр дзӕбӕх уыдысты, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕ баззади маджы Камилана. Камилана особо претензиятӕ нӕй. Мӕнӕ ахӕм лӕппуйы дӕр фӕсӕй мардтой, ӕлӕ кулисотӕ не хастой. А так номер мощный уыдис, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, стыр бузныг ын алкӕмӕн. Музыкӕ ӕмӕ кофт рӕсугъд кӕй сты, уый иуылдӕр зонӕм. Фӕлӕ уӕлдай тынг нӕ аивад фидауы композицион кӕфтытӕй. Ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ нын нӕ кофт ӕвӕрӕг хореографтӕ, нӕ истори ӕмӕ цардуаг равдыстой. Бакӕсӕм ныр та Къӕбулты Викторияйы ӕвӕрд кофтмӕ. Нӕртон симд. Уӕздан симд ахӕссы дунемӕ фидиуӕг Ирӕй, Ирон симд ссудзы алкӕйы риуы цӕхӕр. Уый махӕн фыдӕлтӕй баззади намысы кадӕн, Нӕ зӕрдӕты фидауц балцы куы вӕййӕм, уӕддӕр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ охотӕм, Байтаут уӕ хӕстӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарны мӕ кад. Куыд рӕсугъд кафут уым, ӕй уӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа! Ӕнусон къӕдзӕхтӕн сӕ кады рагондӕр таурӕгъ, Нӕ кӕмтты суадӕттӕн ӕхсидгӕ доны сыр-сыр. Нӕ хӕстон лӕппуты тохы уӕлахизы зарӕг, Нӕ уӕздан чызджыты уалдзыгон зарӕг фӕндыр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хонӕм, Байтаут уӕ хӕстӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарн ӕмӕ кад. Симд, фӕсивӕд, симд! Тымбыл кафтӕй, ӕрц-ӕрц симдӕй. Рацыдтӕ рахиз сӕрыстырӕй хъазтмӕ, Цӕргӕсау атӕх уӕлӕрвтӕм дӕ фӕндаг фӕрны. Ӕрцӕгъдут фӕндыртӕ, кафӕджы ауадзут размӕ, Нӕртон симдӕссӕг у аивады фидар мӕсыг. Расимут фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хонӕм, Байтаут уӕ хӕрзтӕ, бакӕнут ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарны мӕ кад. Нӕртон симд, уӕздан симд, фыдӕлты фарн ӕмӕ кад. Ӕз дӕн тынг мӕсты, мӕнӕ ирынтӕккӕ. Куыд хуыздӕр уӕ фӕндын байдайы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕмӕ уын куыд хуыздӕр хӕстӕ сывӕры уӕ хореограф. Афтӕ уын ноджы наоборот рауайы. Значит, номер уыди рӕсугъд, хорз хъуыды. Фӕлӕ фӕкафыдыстут в основном с левой ноги, девочки. С левой ноги. Тем более каба чеберкуае. Это ответственность, это понимание того, что вы танцуете ногами. Симд кӕм хъӕуы кафын, уым симгӕ кӕнӕм, раз, два, три кӕм хъӕуы, уым раз, два, три ссӕуӕм. С левой ноги принципиально протанцевали, пока Яна начала, потом подхватила Снежана. Эйден Виктория устничтероди видери моментами переходила. Мальчики рдебундачыган герфиппелттен Давид, ме куыддӕр дӕ фуссыди, уже ошы номеры фылдӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыныз уже алкӕмӕ дӕр. Чызджытӕ мӕ лӕппутӕ, тынг уын лӕгъстӕ кӕнын, баххуыс нын кӕнут махӕн дӕр. Дыууӕ номер вӕййы. Фыццагӕй дыккаг хъуамӕ уа ноджы хуыздӕр. Нӕу мӕ бон афтӕ зӕгъын ирынтӕккӕ. К сожалению. Ошы номеры мидӕг лӕппуты виос нӕй нӕ федтон. Фылдӕрджы чызджытӕ уыдысты, фӕлӕ чызджытӕм дӕр мын мӕстӕр ысин хуызтӕ мӕ къӕхтӕй сӕуын, рохис къухӕй сӕмӕй сӕуын, ӕндӕр ницы. Иу хатт гӕнӕн имодимӕ фӕтыхсо сӕй рохыстӕ голи къухӕй, ошедта иу хатт, дыккаг хатт, размӕ дӕр ошедта, фӕстӕмӕ дӕр, иуырдӕм ӕрзылдыстут дӕр голи къухӕй, иннӕрдӕм дӕр. Мӕстӕр мын ӕвсе фоуисмӕ ма иуше дӕр. Хуыз, хуыз, хуыз нӕ ивы. Окас мӕм. Нише дӕ гыццыл бохут, ма дӕ номер, джин бентон ӕндӕр хуызӕн. Ошы номер цъусдӕр фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ йӕ исполнение куы кӕнын Снежанна. Фыццаг номеры фӕстӕ дын Зомечани тародта, мӕнӕ фӕндыдис ӕмӕ дӕхи хуыздӕр равдисай куыд артист. Хъыгагӕн, фыццаг номермӕ ацы номеры хсӕн хуыздӕр зинад ницы уыдис. Мӕнӕ фӕндыдис ӕмӕ дӕ саскомӕй дзӕбӕх фенӕм, уыцы дзӕбӕх фидоз формӕйы мидӕг дӕр мӕ дӕ движенити взар нисты дзӕбӕхтӕ несты мӕ хави шастын тынг хо мӕнӕ фӕндыдис ӕмӕ дӕхи гыццыл хуыздӕрӕй равдисай, хъаджагӕй дӕр равдисай. Основной замечание хави. Джиоты Яна мӕ мын мӕнӕ ше замечаниты загътой сӕрыл мын ничи зӕгъинаг, мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ фӕщыдис йӕхи куыд равдыста ашы номеры. Виктория фылдӕр мӕ фӕндыдис фенын дӕ ашы номеры, хъыгагӕн, фӕлӕ шы федтон уымӕ гӕсгӕ фыццаг номерӕй ницы фӕивта ӕппындӕр. Шаскомӕ уый дӕхи дзӕбӕх хуыздӕр равдыста, уый дӕр уже плюс у, мӕ зӕрдӕмӕ фӕщыдис. Постаралась уый. Хикъоты Давид фыццаг номер хуыздӕр равдыстай дӕхи, ашы номер ма гыццыл слабидӕр фӕкодта, фӕлӕ ӕддӕр ӕвзӕр нӕ уыдис. Уыйас куыстынджы нӕуи дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ шы задание дын радтой, уым дӕ бон уыдис мӕ хуыздӕр бакусын. Тыджыты Марик, мӕ любимчиктӕ, фӕндыди мӕ фылдӕр, уый фылдӕр мӕ фӕндыди дӕлдӕр фенын. Тынг фидауыс, хъӕлдзӕг саскоимӕ дӕхи равдисыс, шасты тынг хъӕуыс. Хъыгагӕн, гыццыл движениеты исполнениел хъӕуы бакусын, ӕмбарӕм ма гыццыл дӕ шашас кафынмӕ. Дуозы. Дуозмӕ гӕсгӕ тынг хорз дӕр кафы. Ма гыццыл. Ташарам бирӕ фӕлӕ акусын ма хъӕуы ноджы. Проект кофтера уже любимчик ӕрказынди. Идеально хаттан, Менеджер тынг справедливый жюри. Sista тайна любимчик мослыглос. Мӕнӕн нӕй любимчиктӕ. Сариборт имоэл мона иу кофтан бокасан қа фалатон ацычын жюри тахсын ройдыдтой. Уый хорз у, нӕ жюри куы тыхсовад нӕ хаодисчытӕ стӕ тыхджын. Хаодисчытӕ цос тыхджын дӕр уый, уый бӕрц ноивод цавӕр розмӕ. Жюри тыхсинод бынтон дӕр ницы у. Уоц ӕмӕ тыхсой, нӕ цытджын жюри мохто цин кӕнӕм. Бакӕсӕм Хуыгаты Дианайы къордмӕ, Къуайсамӕ уазӕгуаты. Райсомӕй сӕлахсид худгӕйӕ скаст, Хуры тын сӕрттывта урс бӕхты сӕр. Уый кавер ӕгъдауы нӕхи Къуайсайы, Джоджора комы ныккӕны сӕр-сӕр. Комы нарӕг номы зарӕг уӕларвмӕ систа, ей. Ой, уӕрӕйдӕ хӕхты зӕрдӕ, нӕ уарзын Къуайса, ей. Махӕн Къуайса бӕрзонд у, махӕн Къуайса рӕсугъд у, махӕн Къуайса бӕркад у, махӕн Къуайса нӕ кад у. Махӕн Къуайса бӕрзонд у, махӕн Къуайса рӕсугъд у, махӕн Къуайса бӕркад у, махӕн Къуайса нӕ кад у. Фыццаг номерӕй дыккаг номермӕ фӕллайгӕ бакодтой, гӕртавд нӕм у, нӕ зонын, фӕлӕ дыккаг номеры иууылдӕр гыццыл къаддӕр бакуыстой. Хуызтӕ дӕр, уӕнгтӕ дӕр ныккомысты цъус, чызджытӕн дӕр, лӕппутӕн дӕр афтӕ ӕмхуызӕн. Фыццаг номерӕй дыккаг номермӕ Фыццаг номеры ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕ бахорз кодтой ӕмӕ сын дыккагмӕ нал сфӕлдыстон. Тӕвд у тӕф. Перенервничали немножко прям. Афтӕ ӕмхуызӕнгонд куыст уыдис, сын никӕй рахицӕн кӕндзӕн. Инал молодец, къухфинстӕ дӕр рӕсугъди, кусыс. Сцена гыццыл маджы музыка комӕ кӕмдӕр ӕнхъӕлмӕ дӕр кӕсай мафтӕ у иу бынаты мидӕг, фӕлӕ Инал рахицӕн кӕндзӕн къухбухтӕ рӕсугъд сты, кусгӕ дӕр сӕ рӕсугъд кӕнӕм. Иннӕтӕ афтӕ ӕмхуызӕн. Фӕлӕ уый тыххӕй бирӕ ма журӕм сӕ, мӕ цъус баулӕфой ма рахизы исчитӕ. Бузныг уын. Бузныг, тынг приятный моменттӕ вӕййынц адӕймагӕн йӕ хъуыды ссӕуы бирӕ моменттӕ Къуайсайы дӕр хорздзинӕдтӕ. Между прочим, тынг интересный мӕ тынг зӕрдиаг зритель вӕййын байдайы алкуыдӕр. Фӕлӕ Тимур куыд загъта, афтӕ ахӕм чувство, то ли вы все, не только вот ваша группа, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр, афтӕ сыма фыр перенервничали или тӕвд афтӕ тӕвддӕрджы нӕу, фӕлӕ, видимо, вот эмоции все-таки зын у базонын, ашы эмоцияимӕ справляться кӕнынмӕ. Афтӕ фӕнервничать кӕнын байдайут чыгӕн рагашау дӕр. Мӕ уже дыккаг номермӕ мӕнӕ ма уӕ къӕхтыл тыххӕй лӕуут. Иу дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ иууылдӕр участниктӕ бамбарат. Никто не уходит, уый Тимурӕн ӕвзӕр ӕвзагимӕ уымӕ ма хъусут. Никӕй барӕм ӕмӕ никӕй, фӕлӕ хъомӕ хайбӕт мӕн азтӕккӕ дӕр мӕ бон у зӕгъӕн, херӕнджы чи ис, уыдон стут в основном своем, вот на одном уровне хореографического развития. Я не могу вот прям выделить чидӕрджы мӕнӕ тӕхы, иннӕ та нӕ бӕссы, нӕйджы ахӕм момент. Просто алхъуыддаги уый мидӕг, чи хуыздӕр йӕхи равдисджын. И все. Ухватить момент, удачу, уӕд та кӕд афтӕ фӕнды. Чи рӕсугъддӕр йӕ задача сыххӕст кӕнджынмӕ равдисджын. А так уӕ ашы тӕккӕ дӕр мӕ бон у зӕгъын, иттӕг диссаджы кафӕг дӕр уӕ ничи. Иуылдӕр стут иухуызон иу планкӕйыл. Фӕлӕ уышы планкӕйӕ чидӕр моменты рагӕпп кӕнджын, мӕстдӕр ахӕм равдисджыни, цӕмӕй та ахиза дарддӕр. Поэтому, пожалуйста, ребята, мою снерв кӕнут, мою ныхъхъусут уӕхимӕ, вашу эмоцию показывайте вот здесь, а не в нервах. Большая просьба ко всем. Тӕккӕ хауджысты, сифундждӕр. Хъусӕм дӕм, Вадим. Номер мӕ фӕндыдис ма ноджы фылдӕр фенын, цӕмӕй фылдӕр хайад райсой. Особенно мӕнӕ лӕппутӕ. Оши номере цъус хайад райста Давид дӕр ӕмӕ Артур дӕр. Давиды размӕ шы замечание радта, уымӕ гӕсгӕ оши номере фидаржинадджы нӕ федтон. Стороны дын жодис. Йӕхи хъуамӕ хуыздӕр равдыстой дыккаг номеры. Фӕлӕ хъыгагӕн нӕджы федтон. Желание мыдис, фӕлӕ нӕ родис. Чызгимӕ хуыздӕр бакуыстой, айджы федтон и всё. Артур дама дӕр мын ис навӕгӕй то замечание-тӕ. Эмоционально дзӕбӕх бакуыстой, мӕ зӕрдӕмӕ фӕщыдис тынг уыди. Четкость исполнения движений хайд гыццыл хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын. Инал къухтӕ дзӕбӕх акафыдта, фӕлӕ гыццыл дӕ шумо рохас-бохас илӕ кодта кӕддӕр моментты. Мӕ мадын иу минус, иу минус мадын уыдис, чызгимӕ-иу дӕ бакаст-иу дын фесӕфтис. Стӕй та йӕ фӕстӕмӕ бакастӕ, хӕут айджы хъуымӕ ма сосредоточен хъуымӕ уой чызгимӕ. А так в основном мӕ зӕрдӕмӕ фӕщыдта. Чызджытӕн мӕ фӕнды зӕгъын, Викториямӕ особо претензиятӕ нӕй, Туаты Викториямӕ, фӕлӕ Тедеты Викториямӕ дӕр мӕнӕ поворот рӕстӕджы гыццыл дӕр минустӕ дӕм уыдис. А так в основном мӕ зӕрдӕмӕ фӕщыдыстут мӕнӕн. Дарддӕр куыд ӕвзарджыстӕм, стыр бузныг. Бузныг Вадим. Валентина дӕ Мон зӕх дӕнтоджы дӕ цӕст кӕлы схӕцыдис. Ходис. Ӕз зӕгъджӕн тынг уӕззау хӕс и жюрийыл. Хорз у мӕ ӕз уыцы хъуыддаджы хайад нӕ исын. Уымӕн мӕ иуылдӕр сты хуыздӕрӕй хуыздӕр ӕмӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ иуылдӕр тынг ссӕуынц. Тынг зӕрдӕргъӕвд сты иуылдӕр мӕ абоны онг проекты кӕй сты, мӕ ӕххуысгӕнджытӕ дӕр кӕй чи ахызтис мӕ фӕстӕмӕ, уыдон дӕр сты иуылдӕр молодец. Что ма ноджы хайад исынц мӕ рӕзын ахӕм опытный хореографтӕ сын и наставниктӕ мӕ сӕ постановкӕтӕ сты хуыздӕрӕй хуыздӕр. Мӕ ма ноджы иу хатт фӕнды зӕгъӕн, исчи уӕ куы рахиза кафт, уый стыр трагедия нӕу. Уымӕн ма уӕддӕр ам баззайут, шин кӕнӕм уыл иуылдӕр, фидаугӕ кӕнут, тынг рӕсугъд стут иуылдӕр. Мӕн фӕнды мӕнӕ шалдар кафты тыххӕй ныхӕстӕ зӕгъон, хъыг мӕ мачи фӕуӕд. Фӕлӕ симды кафтмӕ куы хизат, успевать кӕнут, нӕ успевать кӕнут, мӕнӕн симд тынг ахсджиаг кафт у. Ӕз-иу ӕрмӕстдӕр мын уыди волнение симды кафты. Мӕ симды куы куыстон, ӕд-иу кӕддӕрты Биченовимӕ кафыдтӕн сӕрӕй, фыццаг парӕй. Мӕ йӕхид йӕ худы бынты хафтӕсыдис, уымӕ мӕ иуылдӕр-иу тынг нервничать кодтой, мӕ симды кафт у уӕлдайджын ис ӕнӕ сарадджынӕ. Мӕ лӕппутӕ кӕй рахызтыстут ӕнӕ хъаматӕй мӕ хафтӕ уӕ худтӕ дӕр гӕр зонут, куыд хъӕуы худ кӕнын. Худтӕ иуылдӕр ӕмхуызон кӕнынц дыууӕ пъалецофтӕ нӕ. Вот уымӕй стыр хъусдард раттут. Жаума сценамӕ куы хизат, уӕд сыхуызӕн хъуамӕ уа. Уымӕ нӕмӕнгӕй уӕ хъус ӕрдарут. Макӕмӕ ма кӕсут. Хъама дӕр хъуамӕ бынат уа, рон дӕр, чекма дӕр, шухъа, худ. Сты джы ис особый характер и манера симдӕн. Хъуамӕ нӕмӕнгӕй дӕ кӕимӕ кафыс, уымӕ дӕ хъус дарай, мӕм кӕсай. Хӕуысы иччы мӕ джы цъус хӕуи мӕ фӕндыдис, цӕмӕй смах фӕхатат мӕ афтӕмӕй симды кафты макуал рахизут. Фӕлтау костюмтӕ скӕмӕ сорочка мидӕг рахиз. Фӕлӕ национальный сценический костюм обязательно нужно, чтобы уа тынг. Хо иу хӕуи нӕуи кафгӕ иу дӕр тынг хорз кӕнут. Мама-иу ӕвӕццӕгӕн не хъуыды кӕнын, хореографмӕ хъӕуы пъапъарна нӕй гӕнӕн кулисы ахизын. Уый рӕдыддзинад у, мӕ просто ӕз зонын аскъуыддаг куыд у, уый. Хъуамӕ хицӕнтӕй рахизой, бакӕсой кӕрӕдзимӕ, чи кӕимӕ кафы, раздӕр афтӕ уыдис. Вот не в обиду, просто я учтите, что уый хъӕуы нӕмӕнгӕй. Уш ох симды никӕмӕн нӕу мӕ бон зӕгъон мӕ ныппарут, симды кафт мын у тынг ахсджиаг. Хо, ер ма мӕ сфӕнды зӕгъын, иуылдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг зӕрдӕргъӕвд сты, уӕлдайдӕр та хӕстон формӕ куы скодтой, уӕддӕр сӕ мидӕг заложен нӕ патриотизм, костюм шухъа дӕр ма ирон къаба дӕр куы скӕнут, уый дӕр тынг ахсджиаг хъуыддаг у, ӕмӕ лӕппутӕ вообще молодец. Хъуыды ма мӕм и, ирон адӕмы хсӕн рон чындз куы скӕны ирон къаба, уӕд худ тымбыл, рон тымбыл, ходунӕн нысаниуӕг ис, мӕ сӕ историяйы бафӕрсут. Нӕй гӕнӕн нӕ ронӕй рахизын. Раздӕр-иу мыггаг куы фӕхудинаг кодта чызгы, уӕд-иу нӕ рон раластой. Уый ни в коем случае нельзя было допустить, нал ахъуыды кӕнын, чи уыд уыцы чызг, уый. Фӕлӕ ахӕм, ахӕм хабӕрттӕм хъус дарут, бафӕрсут сты фесталрон дӕр ӕмӕ хъыгмӕ ма фӕут. Чи зоны, ӕддейӕ куы загътон, сусӕгад хуыздӕр уыдаид, фӕлӕ уӕлдай ничиуал загъта, алчидӕр ын загътой, нӕ цытджын хореографтӕ, опытный жюри сты, ӕмӕ спасибо большое, в общем. Бузныг дын, Валентина. Сӕттӕ стут? Стӕм зынтӕй, фӕлӕ стӕм. Цӕмӕ зынтӕй? Ныртӕккӕ то хъыггогӕн хъуыргӕ кӕндзыстут. Мӕнӕ то жюримӕ фӕхъуыды сыл кодтам, раздӕр абон тыхджындӕртӕ чи уыдис. Проект кафты Иринайы къордӕй дарддӕр хизынч. Шхурбаты Азамат. Бибылты Лиза. Ӕлборты Арсен. Ӕмӕ Хуыбылты Камила. Мамиты Милан ӕмӕ Ӕлборты Артур хъыгагӕн кафтӕй дарддӕр нӕ сӕуд. Проект кафты Виктория къордӕй дарддӕр хизынч. Икъоты Давид. Джиоты Яна. Шхробаты Виктория. Хъыгагӕн, Тӕджыты Марикмӕ Чилӕхсаты Снежана кафтӕй дарддӕр рахаудысты. Проект кафтӕй Дианайы къордӕй дарддӕр хизынч иннӕ турмӕ. Туаты Виктория. Тедеты Виктория. Ӕмӕ Лулаты Инал. Хъотайты Давид ӕмӕ Боботы Артур хъыгагӕн кафты проектӕй рахаудысты мах дӕр. Бузныг уын иуылдӕр абон кофтӕй чи аход, уыдон рохизӕссынӕ. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, фӕнды ма нӕ ныхас зӕгъӕн, дарддӕр иннӕ турмӕ ахызтыстут. Мӕ иннӕ турӕм тынгдӕр лӕмбынӕгӕй кӕсдзыстӕм. Алкӕмӕ дӕр ис замечанитӕ райстат абон. Мӕ сӕ уӕхимӕ райсут ӕмӕ сыл бакусут. Иннӕ туры ныджын ис ноджы зындӕр. Смохӕн дӕр ма иннӕтӕ дӕр чи ахызтысты, уыдонӕн. Бахъуыды сӕ кӕнут, фӕивут сӕ, уӕхи хуыздӕрӕй равдисут. Ам нӕ фӕнды фенын, сӕскомӕй дзӕбӕх чи кусы, движение-тӕ дзӕбӕх чи исполнять кӕны, партнеримӕ дзӕбӕх чи кусы. Ма эмоционально йӕхи алчидӕр цӕмӕй фидармӕ хъазӕгӕй ма сӕ номервӕрд ӕрцыдис, уым алы эмоциятӕ дӕр цӕмӕй равдыст ӕрцӕуой. Хауин арфӕ кӕны, цӕмӕй алчидӕр бакуса мӕ сараза. Национ телепроект Кофт Орыс нӕ республикӕйы президенты ӕххуысӕй ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм ӕмдзӕгъдӕй. Розӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрдӕгфинал. Уым тынг хорз ерыс ацӕудзӕн. Арфӕ кӕнын ӕрдӕгфиналмӕ чи ахызт, уыдонӕн ӕмӕ сӕ хореографтӕн. Розӕ уӕм стыр, фӕлӕ цымыдисон куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Нӕ цытджын жюри уӕлдай зын сымахӕн уыдзӕн ӕрдӕгфиналы. Фӕлӕ мах зонӕм, рӕстӕг ӕмӕ карз кӕй стут. Национ проект Кофты ӕрмӕстдӕр раст архайӕн ис, ӕндӕр никуыд. Ныр уал хӕрзӕхсӕв ӕмӕ тон бӕлдзыстӕм ӕрдӕгфиналы.